Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last for the matter, my people. As the matter dey fall enter the social media space kpakan, na so time gist dey carry am dey come. My people, make una come see matter o. Hey, tori don jakpata. Unto be say wahala be like bicycle. Dem say pikin wey say mama no sleep, him too no go fit sleep o. So that e go dey watch whether him mama dey sleep. Chai! Wahala no dey finish, my people. Ever since this Nollywood actor wey dem dey call Yul Edochie, the legend, his son, Pete Edochie. My people, since he come out, come let us know say na proud polygamist, this social media space no come get peace again o. AKA the proud polygamist. Na so everywhere don gbos gbas. Ah, wahala don full everywhere. We no gree drink water drop cup again, unto be say na Yul matter we come dey talk day and night. But my people, make una gather here, twe twe nation. Gist lover don throw away another one. The violent headquarter himself say make una gather here. Wahala be like bicycle. Ever since Judy Austin come and say he wan chook hand for Gist lover eye, na Gist lover tell am say no worry, make we see this battle who go win. My people, na everyday Gist lover dey throw away, everyone dey come out twe twe. He say I come in peace, twe twe nation. He say na yesterday una know say I tell una say Juju go sleep with native doctor. Hey, his wife come begin dey fight with am. Hey, and that native doctor, hey, a very close friend to Yul Edochie. My people, red handed o. Dem say Yul Edochie, Gist lover don throw away another one. Say Yul Edochie don catch Judy Austin with his best paddy. Hey, paddy mi, ọ̀rẹ́ mi o. Hey. Make una come see wahala. Judy Austin wan just make Yul Edochie just become a desert, abi na wetin? Go reach him bestie, paddy, na Judy Austin go lie down with, my people. Go dey share him punani with Yul Edochie bestie, bestie for that matter. As in paddy mi, ọ̀rẹ́ mi. Wahala dey say e no dey finish o. Gist lover don throw am. He say this one, Yul Edochie don catch Judy Austin red-handed. Wahala be like bicycle, no be small thing o. He say na red-handed Yul Edochie catch Judy Austin with your ọ̀rẹ́ mi, paddy paddy, my people. Dem say Yul Edochie shockalize. Say he no believe am say Judy Austin go do am reach like this. Whether he no dey service Judy Austin well, wey be say Judy Austin punani no dey ever rest. Wey be say na anywhere he see am, na he dey carry am dey put. Hey, chai, my people, make una see wahala. Wetin dem dey call this Judy Austin o? Hey, Gist lover say twe twe nation. He say I come in peace. He say Judy Austin zukwanike. Aye, Judy Austin. Wetin be your own, Judy Austin? He say make una help me ask Judy Austin why e be say e punani, e no dey let am keep for one place. He say Judy Austin punani, say na so e dey open am dey go every corner. Every junction na Judy Austin dey open e punani dey go. He say he no know why Judy Austin no fit get conscience for himself. Why Judy Austin no get self-discipline? Why that punani no let am close? He say you call Yul Edochie, say na so you wan fight with am. You wan fight with am, na your kpekus you take dey fight for am dey go. So tey the kpekus now you don share am reach everywhere. Na so we hear, my people, say him papa don first go that kpekus. Who come remain now wey never go the kpekus? Judy Austin. So kwanike, wetin be your own? Gist lover don throw away am, my people. Say Yul Edochie catch Judy Austin red-handed for inside where e dey do do vaga Judy Austin paddy mi, my people, no be small thing o. He say this one, gbos gbas. Dem say Yul Edochie even break the paddy friend. Say, ah, he head. Say, wetin, why you do me like this? My people, wetin una think about this matter? Because I feel say na Judy Austin punani no let am keep for there. No be that e friend o. Una know whether e don hypnotize e friend as hypnotize you. Wey be say Yul Edochie now wan throw away, e don throw away 19 years of marriage away. Oh, e just throw away and no get even remorse. Say, ah, na my family dey go so. Na my wife of 19 years now I throw away like this. Woman wey you don know more than 20 years before una come marry. If dem say make dem count the time una take do relationship before una come marry, at least you and this woman, una don know body, or una don live together or know body for more than 20 something years. Na that kind woman you just throw away, you no even look back, my people. E dey get as e dey be o, because of this one wey you dey share punani everywhere. My people, no be small thing o. Gist lover say, hey, say this one, say e shockalize am. He say, I come in peace, Twe Twe Nation. He say, make una help me tell Judy Austin. Make him sofri close this him leg. Why be say this him leg no get caution? Everywhere wey e go na e dey open now. Why e no get self discipline? Go reach Yul Edochie padi, na e still go throway for Judy Austin. Wetin be your own? My people, una dey see matter, una dey see. Na because of this same pan, wetin they call am? Punani wey e don still go share, wey e share reach where Yul papa dey, dem say na make am. Yul papa no fit still dey talk for the matter wey dey go on so, unto be say area cast everywhere potopoto. My people, una dey see matter, una dey see shele wey don jegbete for all the area of the social media space. How Judy Austin now, him and Yul don put one leg for one trouser, be I go dey talk am. No be small thing, my people, unto be say wahala dey talk, e be like bicycle. Chai, Judy Austin, wetin be this your own? Go reach your padi, na you still go open leg for. You no get sense, you no dey use your brain, huh? You just come anything by anything, you no even dey use your brain, just dey do gbu gbu gbu. Your desperado no get any. When you come and say you wan fight for you, we no know say na your punani you wan take fight for am. We think say, ah, which kind of fight you wan fight? We no quick understand. But now we don realize, as Gistlover don throw am to us, say you dey fight dey go with your punani. My people, una dey see wahala wey be like bicycle, where you for come throway in 20 years of marriage, abi 19 years of marriage, just for this woman wey dey show punani dey go. My people, una no see am say this one pass America wonder, say no be wetin we dey reason na dey happen. So my people, how una dey reason this matter? How una dey reason this gbegbeti wey I don carry come give una, wey Gistlover don throway now? Unto be say this one na red handed. This one no be say you guess. They say Yul Edochie come meet Judy Austin and him padi for house, my people. When they dey do do vaga, my people, only my ear no go hear this one. Now say make I run kutu kutu, make I come tell my people say make una come hear another one wey don do gbos gbas for the social media space, when Gistlover don carry come give us. My people, una know say I dey always tell una say this Gistlover na monitor spirit o, e don monitor Judy Austin come bring come out. My people, una know say shame and disgrace no go let Yul Edochie and Judy Austin talk this one come out o, because this one go be big disgrace for where you dey, because you now no go use shame. Anything you dey see right now, now you go dey bear am, because if you leave Judy Austin, the shame and disgrace go just too much. Maybe the depression go high pass the one wey dey so. My people, before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time, una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me, by una time, by una location. If today na una first time una dey come across my channel, abeg, make una do me favor, make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, Twale Twale, for una know say I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, una don see the tori, una know say for this place, everybody dey entitled to his or her opinion. We no dey bias here. As the matter dey be, na so we dey talk am here. Wahala too much, my people. As online in-law, we dey try settle the matter, try make everywhere dey okay, my people. No be small matter, no be small trouble. Everywhere don cast unto be say Yul Edochie and Judy Austin, nothing we no go see for their hand, because shame and disgrace na Yul Edochie go take dey swallow everything wey Judy Austin dey give am, because na wetin he don buy. If you say may no good, Judy Austin, na wetin you wan come talk? You wan still come out now say e no good? They say if you go first house, you say e no good, second one, you say e no good, na you be na the third time, na you go be the bad person. Yul Edochie right now, my people, e dey inside mess, because abomination don rub e body. Where e for first carry Judy Austin comot for inside Mr. Obasi house, when Judy Austin come out, Gistlover let us know say na lie Judy Austin come talk for social media. But all the same now, see the abomination now, na red handed now, na Yul Edochie catch am now. Na this one now surprise me, dey shockalize me, say how you go take hand over this matter now. Tomorrow now, you go come out, you go tell us say he find peace in Judy Austin hand. My people, wetin una see for this matter? Abeg, make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make una put una comment for the comment section. Make una let me know wetin una think for this matter, and make una stay safe. I go see una for my next upload. Una bye bye yo.